Сырдык санаанан салайтараммыт, үүммүт үтүө мааны сааскы лааҥы сарсыардабытын көрсүөҕүҥ, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн муус устар 19 күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота буолар. Онтон субуота сарсыарда кимиэхэ эрэ үлэ, үөрэх, онтон кимиэхэ эрэ номнуо сынньалаҥ күнэ буолар. Онон бука барыгытыгар ааттаах үтүө күнү баҕарабыт уонна биир чаас устата биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Бу чааска биһиэхэ хорсун буойун, талааннаах буойун Василий Рожиҥҥа анаммыт ырыаны бүгүн биһиги студиябытыгар сүрэхтиэхпит. Саха Республикатын култууратын туйгуна Эрхан кэлэн ыалдьыттыаҕа итиэннэ ситиһиилээх оҕолор Сэргэчээн үҥкүү бөлөҕө бүгүн биһиэхэ кэлэн ситиһиилэрин тэҥҥэ үллэстиэхтэрэ, үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин салҕыы тускул билгэтин анаарыытынан саҥа чааспытын көрсүөҕүҥ. Үтүө астарданан телевизоры көрөөччүлэр, муус устарыйбыт эрдэ эппиппит курдук, быый 20 сыылатыгар дылы түүнүн тоҥорон, күнүскү ириэһин кыаттаран улаханнык ириэрбэккэ турар. Дьэ бу 20 кэнниттэн күнүскү сылаас түүҥҥү тымныыны кыайан ириэһин күүскэ барыа. Муус устарый үһүс декадатыгар күүскэ ириэрэн уу-хаар кэлииһик уонна ый бүтүүтэ ардаан кыстык хаарын эмискэ ыытыыһык. Ыам ыйын саҕаланыаҕыттан күүскэ ириэн кэлиэ. Киин, Бүлүү эҥэр улуустарга, соҕурулуу арҕаа улуустарга хара сиргэ көрсүһүкпүт. Бу ааспыт күһүн дэлби ардаан-хаардаан сир олох тот сытар. Онон быйыл эмискэ ириэрэн, уу лаппа кэлэн, быһыттарга, суолга-иискэ улахан алдьатыыны оҥоруһук. Онон сааскы халааны эрдэттэн бэлэмнээх көрсүөххэ наада. Муус устарый 19 күнүттэн 24 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Дьэ ол курдук, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 9-3 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 6-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 5-3 градус сылаас буолар, онон улахан ириэһин илин эҥэр улуустарга кэлииһик. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 8-3 градус тымныы буолар, Күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градус сылаас буолар. Манна киин улуустарга эмиэ улаханнык ириэрииһик. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга дьэ бу субуотарыга түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 10 уонна 8 градуска тиийэ сылыйар. Ону таһынан кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0,1 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 7-10 градус тиийэ сылыйыаҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 9-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0,1 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 5-7 градус сылаас буолар. Манна эмиэ күүстээх эриэрии. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-13 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус Тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 7-5 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы эр улуустарга манна эмиэ тымныы, түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттү 7-4 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус эмиэ сылаас буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттө 9-8 градус тымныы, күнүһүн 5-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-2 градус тымныы, күнүһүн 10 уонна 8 градус сылаас буолар. Дьэ Арктика улуустарыгар. Дьэ бу Арктика эрэ улуустара тымныылар уонна аҕалар бары ылыйбыттар. Ол курдук субуота эрэ күн манна 92 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 14-12 градус тымныы, күнүһүн 7-2 градус эмиэ тымныы буолар. Дьэ күммүтүгэр эстилэрбэ бу муустарга эмиэ элбэхтэр, онон киһиэхэ охсуута наһаа улахан. Бу субуотаҕа өрөбүлгэ субуотаҕа өрөбүлгэ. үстүү бааллаах эстиилэр буолаллар. Онтон понедельниктан саҕалаан чэппиэргэ дылы барыта түөрт биэс бааллаах эстиилэр. Онон бу понедельниктан дьэ чэппиэргэ дылы эрэнэн сылдьан бу манна үрдээх улахан эмиэ эстиилэр кэлэллэр. Күммүт уһаан, хаарбыт ууллан, дьон-сэргэ эрэ таһырдьа сибиэһэй салгыҥҥа сылдьарын, дьаарбайарын билигин туохтааҕар даҕаны сөбүлүүр. Онтон ордук чуолаан Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара сынньалаҥ пааркатыгар дьэ тоҕуоруһа мунньусталлар, сынньаналлар, бириэмэлэрин атаараллар. Онтон мантан саас сайын биһиги пааркабыт өссө тупсаары турар. Онон дьэ туох саҥардыы үлэтэ барарын туһунан биһиги корреспондеммыт Юрий Игнатьев баран билистэ. Көрүөххэ. Сааскы күн чаҕылаччы тыган, күн-дьыл туруга сылыйан Дьокуускай олохтоохторо иллэҥ кэмнэрин төһө кыалларынан сибиэһэй салгыҥҥа атаараллар. Маннык күннэргэ норуот саамай таптаан сылдьар сирэ сынньалаҥ уонна култуура паарката буолар. Бу пааркаҕа былырыын 24 сыллаахха в рамках подготовки дети Азияга центральный аллея реконструкцията уонна порядка 10 тысяча квадратный метра хаҥа асфальтирование уурулунна. Ким эрэ үөрэ-көтө оонньуу кэлэр, ким эрэ спордунан дьарыктанар, ким эрэ сибиэһэй салгыҥҥа күүлэйдиир. Сааскы чаҕылхай күннэри Дьокуускай олохтоохторо бу курдук туһалаахтык баттаһаллар. Хас суббота воскресенье мероприятие буолар, имми дьон партия элбэх киһидэр уонна общегородской мероприятиелар буолаллар. Бу ааспыт выходной Якут встречает весну диэн мероприятие буолта, онно 17 тыһыынча гаража кырдьыбыта манна посетителлэр. Оннугу ду хас мероприятие улахан ондохута, онон элбэх киһи Уонна хайын икки хаҥа аттракцион кэлиэхтээх июнь ыйга механическай аттракцион «Звездные войны» диэн уонна оҕолорго детский игровой лабиринт баар буолуо. Паарка тас көстүүтэ хара халтарыйар гына тупсаҕай буолбутунан сибээстээн, ыалдьыттар үөрүүлэрэ хас да бүк күүһүрэр диэн санааларын үллэһиннилэр. Ото биһи наһаа да элбэх буолбатар, нэдиэлэҕэ, ыйга биирдэ эмэтэ кэлэн барааччыбыт, хайын иһин сылдьабыт. Оттон бу билигин дьэ хаҥа аһыллан эрэрин көрө-истэ, билэ-кэлэ сылдьабыт. Парка хабылла сылдьыбытыгар ынырык элбэх аттракцион кэлбитэ. Ону Азия Children ыйын тоох сурук оҕорбуттар. Онно парка быдан үчүгэй буолбут. Куорат сынньалаҥ пааркатыгар улахан өрөмүөн ааспытын кэнниттэн ыалдьыттар элбэх уларыйыыны уонна тупсууну кэтээн көрүөхтэрин сөп. Мэҥэ Хаҥалас Хатылыма бөһүөлэгэр оҕолорго анаан-минээн дьэ оскуола уонна уһуйаан оҕолоругар пластилинынан бэйэлэрэ илиилэринэн оҥороннор дьэ араас ойулуктары оҥорорго үөрэнэллэр эбит ону көрүөххэ, холобур оҥостуохха. Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Тыыллыма нэһилиэгэр Хаатылма бөһүөлэгэр суотабай сибээһэ диэн төрүкү суох. Киһи дууһалыын, санаалыын сынньанар кэрэ сирэ. Оччотугар олохтоохтор иллэҥ кэмнэрин хайдах атааралларый диэн күндү көрөөччүлэрбит сөхпүккүт буолуо. Манна сынньалаҥ киин үлэтэ күөстүү оргуйар. Оҕолуун, эдэрдиин, саастаахтыын бары манна мустан, бэрт таһаарыылаахтык бириэмэлэрин атаараллар. Ким иистэнэр, ким үүнээйи олордор, бэл диэтэр оҕолору пластилинтан ойуулук оҥорорго үөрдэллэр. Чара Баһылай 220 сылын туолбутун былааннааммыт туох мультипликация оҥоробут оҕолору кытта. Подкадровая съемка диэн буолар. Хамныыллара каждый хамнаныылара туохтара харскыга түһэн түһэрэн иһэбин. Онно ол уже вырезкалаан хайаан эти туоххор үлэлиибин приложенияҕа. Онто уже хамныыр курдук болдурун гына. Вот ону буоллаҕына бу оҕолор оҥотторбутум. Көрөргө курдук. Онно буоллаҕына кэлэннэр тэҥҥэ чугаардык күлэ-үөрэ оҥорбуттара. Онно буоллаҕына кэнники уже бу бастакы эрэ туохтара буолла сыаналара. Үс сыана, түөрт сыаналаах. Билиҥҥи үйэҕэ телефон диэн хаҥа технологияны элбээтэ. Оттон оҕолор олороллор курдук да. Каникулга кэлбиттэригэр туох диэн буолар баллар аралдьытыы кыракый иһин бир моторикалара үлэлиир курдук оҥордоххо хайатахха киһи интириэһиргиир оҥорорго ол иһин буолла бу ыҥыртааммын оҥорбут оҥорбутум оҥоруохтара оҕобулу дьаһанаабытым онтон хата оҥордулар үчүгэйдик этэҥҥэ. Богдан Сергеевич бэйэтэ Аллайыаха улууһуттан төрүттээх Хаатылма бөһүөлэгэр күтүөттээбитэ номнуо ахсыс сылыгар барда. Сынньалаҥ киинигэр уус-уран салайааччыннан таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар. Оскуола оҕолорун пластилинтан ойуулук оҥорорго үөрэтэр, хас биирдии ойуулугу бэйэтэ сценарий суруйан, тыаһын-ууһун устан, хаартыскаҕа түһэрэн таҥан таһаарар. Хаатылманы үһүлээн буолла. Уже олорбутум ырааттаҕа дии. Олоохпун сэттэ саастаах бастакы класс. Этэҥҥэ бу сельское хозяйство бар, онно көмөлөһөбүн, аҕабын кытта бииргэ үлэлэһэбит диэххэ. От биэрэн, уулаты ыытаан диэки оттоһон. Оҕолор иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллара киһини үөрдэр. Билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥиир, илиилэрин кыра моториката биллэ сайдар. Ойуулук хас биирдии дьоруойун оҕолор илиилэринэн кыһаллан-мүһэллэн оҥороллор, оруолларга арахсан дьоруойдарын саҥардаллар. Ыйыппыт. Нөрөлө кус оҕото, эн лыыҕа кэлбит буоларай? Мин эйиэхэ таах эппэппин, баран Эдэр эрчимнээх Богдан Жирков Хаатылма бөһүөлэгэ сайдарыгар, оҕолор эбии дьарыктаах буолалларыгар бэйэтин тус кылаатын ис сүрэҕиттэн киллэрэ сылдьара хайҕабыллаах дьыала. Айна Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэти курдук талааннаах оҕолорбут Сахабыт сирин аатын ааттата аан дойдунан дьэтилиэ көтөннөр үҥкүүлээннэр бу Сахабыт сирин култууратын, дойдутун үҥкүүнэн, ырыанан көрдөрөн билиһиннэрэллэрэ олус диэн кэрэхсэбиллээх. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ Сэргэчээн үҥкүү бөлөҕө ситиһиилэнэн кэллилэр. Ол туһунан билигин билсиэҕиҥ. Дьокуускайдааҕы иккис нүмердээх оҕо искусствотын оскуолатын Сэргэчээн үҥкүү коллективын салайааччыта Римма Моисеевна Григорьева үтүө хассардана. Үтүө хассарда. Төрөппүт Юлия Тыркаева үтүө күн. Дьэ уонна үҥкүүһүт кыыс Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интернат алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Василина Сивцева. Дьэ уонна оҕолор үтүө сарданан бастатан туран эҕэрдэ, маладьыастар, Таиланд курдук ыраах эргэ тиийэҥҥит дьэ тугутчаан буолаҥҥыт үҥкүүлээн көрдөрдүгүт дьэ. Бастаан ситиһиитинэн эҕэрдэ уонна хайдах сүүмэрдэнэн талыллан бу тиийдигит кытынныгыт? Биһи сүүмэрдэммиппит диэн бастаан видеозаписьтарбытын биэрбиппит үҥкүү гиэнин уонна карточкаларбытын ыталаабыппыт. Ону таһынан мастер-класс ыытаҕыт диэбиттэрэ, потому что онно Индонезияттан, Шри-Ланкиттан, Таиландтан наһаа сильнай группалар кэлбиттэрэ. Бары народнай, образцовай улахан коллективтар. Олор бары мастер-класс биэрэллэр эбит, бэйэлэрин народнай үҥкүүлэрин үөрэтэллэр. Онтон эһиги эмиэ оннук бэйэҕит народнай үҥкүүгүтүн үөрэтэҕит диэн биһиэхэ эппиттэрэ. Ону биһи ыыппыппыт ыраатта. Онтон кэтэһэн-кэтэһэммит дьэ барытын көрөн ырытан бараннар биһиэхэ приглашение ыыппыттара. Ол иһин онно бараммыт биһиги бастакы күн онно тиийээт даҕаны 30 мүнүүтэлээх концерт көрдөрөҕүт диэбиттэрэ. Онно үҥкүү бөҕөнү бэлэмнээммит, ону таһынан скрипкаҕа оонньуур оҕону илдьэ бараммыт музыкальнай школабытыттан эмиэ. Уонна бэйэбит бу саха оһуохайа рекорд Гиннеса 2012 сыллаахха киирбиттэ диэн, уонна онно Туймаада ыһыаҕар 15 293 киһи кыттыбыта диэн сүрдээҕин сөхтөрдүбүт уонна бэйэбит оһуохайбыт үҥкүүтүн, оһуохайбыт хамнаныыларын кинилэргэ барыларыгар көрдөрдүбүт. Оннук мастер-класстардыбыт. Кинилэр эмиэ үчүгэй баай мастер-класс биһи оҕолорбут эмиэ кинилэртэн элбэххэ үөрэннилэр, элбэҕи ыллылар. Бастакы күн барыта оннук билсиһии уонна концерт буолбута. Сөп. Оҕолорго. Оҕолорго. Онтон иккис норуот алтыһыыта. Үрдээх таһымнаах этнофольклорнай молодежный фестиваль. Онно кастинг ааһар эбиккин. Мээнэ группа бурдук турда да баран хаалбат. Фестивалин конкурсын курдук буолбатах. Маннык обмен опытом, билсиһии игин диэбит курдук этэ. Уонна үчүгэй диэн биһи биир туохха хассыныгар буоллаҕына королеваларын 70 сааһа буолбута. Ол 70 сааһыгар хассыныгар эмиэ концертаатыбыт. Онно үрдээх улахан бирээмэ сарсыарда алта чаастан тэринэн үрдээх улахан тэрээһин буолла. Онно сарсыардаттан тиийэммит просто этэргэ дылы күп-күөх от хайдах эрэ сарсыардааҥҥы туман эрдэ буоллаа дии уонна бурдук таҥараларгар үҥэн-сүктэн үчүгэй баҕайы хайдах эрэ биһи ыһыахпытын санатар тэрээһин курдук этэ аһа хайдах эрэ ити үҥэр ырыалара игин биһи алгыс ырыабытыгар мелодията даже майгынныыр курдук. Хайдах эрэ интэриэһинэй үчүгэй баҕайы тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллибит. Дьэрэ төрөппүт киһи быһыытынан Юлия төһө элбэх буолаҥҥыт барыстыгытый уонна санан маннык тэрээһиҥҥэ оҕолор хайдах маннык хомуллан сылдьаллар дьэ бэйэлэрин хайдах көрдөрдүлэр Төрөппүттэртэн мин оҕотоҕун барсыбытым көмөлөһөн уонна кыспыт өйөөн диэбит курдук оҕолору өйөөн көмөлөһөн иин сылдьалларыгар тон Ити баран кэлбиппит тон ити Таиланд Кампаен куоратыгар да ити университет ыыппыт фестиваля олус биһиэхэ тон элбэх опыты биэрдээдьи оҕолорго оҕолор мастер-класска кыттаан бэйэлэрин көрдөрөн бэйэлэрин көрдөрөн оттон маннык үрдээх үрдүк таһымнаах үрдүк таһымнаахтык кыттан кэллилэр оттон төрөппүттэр ааттарыттан махтаныахпын баҕарабын бу Римма Моисеевнаҕа кини үтүөлээх культура үлэһитэ буоллаа дии олох үчүгэй баайытык оҕолору сүрэҕин сылааһыттан бэссээн дьаһырытта хас биирдии оҕоҕо кыһанан талааннарын арыйан дии Аһаачара Василинаҕа тылы биэриэххэ Василина мастер-класстарга харытты Аһаачарпыт ордук тугу хэргээтиҥ дьэ Таиланд кыттааччылара какаоны маннык сайталаан үҥкүүлээбиттэрин сэҥээрбитим Оттон атын омук оҕолорун кытары билистиҥ Оту Фестиваль бүтүүтүгэр сувенирдары бэлэхсиспиппит. Ону элбэхтэ хаартыскаҕа түспүппүт. Сөп. Уонна туох наада эбит дии санаатыгыный аныгыс маннык атын дойдуга барарга? Өссө элбэх сувениры ылыахха наада. Онно английскай тылы үчүгэйдик О, самое главное ол. Английскайды тылы төһө үчүгэйдик билэр эбиккит английскайды төһө кэпсэттигит оҕолору кытта? Оҕолору кытта ото переводчигынан кэпсэтэ сатаабыппыт. Тон аныс барааһыҥҥар дьэ шүйдүгү бэлэмнэнэр буоллахха. Аныс кытта туох былааннаах дьоллор оҕото билигин? Билигин Ханалаах кэллигити? Аха. Василина? Ханна бараар олороҕуный билигин первый май? Аа, билигин Москваҕа бара сылдьабыт. Үҥкүүгэр орто сүүрдүүгүт умнаахтык дьарыктанаҕын оччотугар. Аха. Сөп. Чотто билигин бу кыайыылаах кэлэн олороҕут, онтон дьаһаан салгыы туох былаан? Салгыы өссө даҕаны эмиэ конкурстар бааллар. Билигин бу ыам ыйын иккис бастакы күнүттэн биэс күнүгэр дылы Москва куоракка эмиэ күрэхтэһиигэ бараар олоробут. Онно утумнаан бэлэмнэнэ сылдьабыт. Таиланд дьоно сэргэтэ хаха сирин билэллэр дуу, тугу ордук хонурҕаатылар? Таҥаспытын, саппытын уонна уопсайынан оҕолору кытта наһаа түргэнник уопсай тыл буллулар. Уопсайынан үрдүк таһымнаах норуоттар эбит сөп. Уонна хайдах эрэ бэйэлэрэ ис культуралаах, эмиэ ис бэйэлэрэ туспа туохтаах диэххэ сөбүй туохтаах культуралаах уонна бэйэлэрэ туспа үрдүк ис туохтарын обычайдаах, традициялаах омуктар эбит эмиэ. Онтуйдарын хайдара бэйэбэр үрдээҕин манньыгыннаттым. Хайдара ырыалара, тойуктара, оҕолор наһаа элбэҕи ылан билэн көрөн кэллилэр. Билигин өссө да барыаххайын дии сылдьаллар. Оннука. Оннуттан хаамай дьэ били мичээр дойдута диэн. Во мичээр. Ары мичээр Менталитеттара үчүгэй баай хайдара бары үөрэ көтө сылдьаллар. Уонна атына диэн буоллаҕына били тымныы баҕайыга бардахпыт дии. Онно тибибит почти олох 4 градус курдук. Онно э мантан мантан олох айым буолан хааллаҕа дии. Иннэ гынан оҕолор дэлби бассейҥҥа сөтүөлээн, муораҕа сөтүөлээн олох үөрэн-көтөн аҕай кэллилэр. Бу талааны сэргэ сынньалаҥа тэҥҥэ дьүөрэлээн. Конечно, инник сырыыга биһиэхэ ити талаан инник үчүгэй фестивальга биһини ыыппыттарыгар биһи махтаныа этибит. Ольга Дмитриевнаҕа, Елена Ивановнаҕа махтаныа этибит. Талан-талан биһиэхэ биһини өйөөн, сүбэлээн маннык баар, манныкка барыҥ диэн кинилэр ыттахтара. Чүдьө тобоҕолор кыахтаахтар диэн. Онно хака херин бу курдук кинилэр көрдөрөр, чиэстээхтик көрдөрөр кыахтаах талааннаах оҕолор диэн итэҕэйэннэр ыыттахтара диэн. Онон дьэ оҕолорго уонна дьэ Рима Моисеевнаҕа махтал. Саха эрэ эрэ буолбакка Россияттан диэн бардахпыт. Россияттан диэн. Дьонун кытаатыҥ оҕолор өссө үчүгэйдик дьарыктаныҥ уонна бу Василина эппитин курдук омуктуу тылы олох үчүгэйдик үөрэниҥит өссө аныгыс элбэх-элбэх араас дойдулары кэрийэ сылдьаргытыгар баҕарабыт олох этэҥҥэ буолуҥ өссө төгүл махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыттар ситиһиилээх күнү баҕарабыт махтал көрсүөххэ диэри Саха киһитигэр сыа туһалаах ас. Киһи сыа сиэтэҕинэ кини килиэккэлэрэ бөҕөргүүллэр, чэбдигирэллэр уонна туһалаах эттиктэринэн байаллар. Кыыллар, тайахтар, табалар, кулааһайдар эттэрэ сыалара соҕурууҥҥутааҕар хас да төгүл күүстээх туһалаах эттиктээх буолаллар. Аспын буһарыахпын сөп бу сыаҕа? Аха, аскын буһарыаххын сөп. Хортуосканы манна бу арыыга ыһаарылаатаххына быдан минньигэс буолар. Транжир олох аҕыйах үөскүүр. Мас арыытынааҕар халыҥ сыа, хасхара, сүһүөх ыарыыларыттан уонна тирии ыарыыларыттан эм буолар. Айылҕабыт сибэккитэ, ото-маһа барыта түмүллэ сылдьар буолаайбыт да. Биһи ону умнуохтаахпыт, онно бырҕыахтаахпыт. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Биһиги биир дойдулаахтарбыт күннээҕи түбүктэн аралдьыйа, сынньана таарыйа дьэ араас интэриэһинэй ураты күрэхтэри, тэрээһиннэри ыыталлар. Ол курдук Орто Халымаҕа хаһыс да сылын дьэ балыктан бүлүүдэ күрэҕин Бу үтүө үгэскэ кубулуйан, быйыл үһүс төгүлүн тэриллэн ыыттылар диэн этэллэр. Ол курдук гастрономическай күрэх тэрийээччилэринэн Николай Шарин аатынан орто оскуола коллектива буолар эбит. Быйыл сүрбэ хаһаайка икки көрүҥүн икки көрүҥүнэн кытыннылар. Ким минньигэстик астыырын дьүүллүүр сүбэ быһаарда көрүөххэ. Хас биирдии хаһаайка минньигэс аһынан дьиэ кэргэнин күндүлүүр. Онуоха хоту сиригэр сүрүн дьарык балыктааһын буоларынан, манна көмүс хатырыктаахтан араас элбэх бүлүүдэни астыыллар. Туустаан тумалаан, ыһан-хатаран сандалыга уураллар. Биһиги хаамай күндү аспыт балык буолар. Курдук хаамай минньигэс столбудаһа диэн тоҥ балык. Халыма чиира диэни киһи барыта билэр. сэргиир, наһаа сөбүлүүр. Ол иһин наар балыкпытын бастатан туран балыкпытын күндүлүүбүт дьоҥҥо. Ото халымалар биһиги бары балык астыыбыт, бары хатыыллар, балыктан миин, тустаах балык. Тоҥ балык, котлета, рыбный пирогка эбэһээт сайыҥҥы балык буолар. Арыыга оҥорооччубун. Песочный буоллун диэммин. Оччоҕуна ордук минньигэс буолар. Орто Халыма куорат орто оскуолатын коллектива көҕүлээн, иилээн-саҕалаан бүлүүдэ күрэҕин быйыл үһүс төгүлүн тэрийдэ. Ол курдук гастрономическай күрэх икки түһүмэҕинэн барда, балыктан пирог итиэннэ фаршированнай муҥур. Биһи сыалбыт-сорукпут дьиэ кэргэни бииргэ түмэн минньигэс доруобай аһы аһыылларын пропагандалыыбыт уонна бу конкурспутун хайаатар даҕаны салҕыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Бу конкурсу сөбүлүүллэр дьоннор, кэлэллэр, кытталлар. Быйыл элбэх кыттааччы кытынна, уопсайа сүрбэ киһи. Бүгүн биһиги үлэбит түмүгүнэн астынныбыт, халамабыт дьонун барыларын, манна кэлбит дьоннор барыларын минньигэс балыгынан аһаттыбыт уонна сүргэбит көтөҕүлүннэ, барыта хатанна диэммит. Хаһайкалар туспа кистэлэҥнээх туттар ырысыаптаах буолаллар. Онуоха урукку сылларга кыттааччы оҥорбут бүлүүдэтин дьүүллүүр сүбэҕэ итиэннэ көрөөччүгэ билиһиннэрэр буоллаҕына, быйыл кыайыылааҕы атыннык быһаардылар. Икки критерийинэн дьүүллээппит. Онно буоллаҕына хаамай интэриэһинэй диэн ханнык ким оҥорбута биллибэт. Маннык номердарынан тураллар. Оннуттан ол хаамай туга диэн Олор билэр киһинигин астыырын, ким астаабытын иһин билбэккин диин. Еще интэриэһинэй баҕайы. Сылын аайы маннык бу фаршированная рыба уонна рыбный пирог диэн оҥоһулларыттан сылын ахсын бу кыттааччы элбээн иһэр, менюлара буоллаҕына тупсан иһэр, амтаннара өссө тупсан иһэр, оннуттан Халыма дьоно бары бу балыгынан аһаан улааппыт дьон буоланнар бары маннык астары хаамай основной астара болар блюдолара. Түмүккэ Галина Бандерова бөрүөгэ саамай минньигэһинэн ааттанна, оттон Павлюк Наталья фаршированнай муҥура иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Ити курдук төрүт дьарыгы сайыннарар, тарҕатар итиэннэ балыгы буһарыы, астааһын саҥа көрүҥнэрин арыйар күрэх сыллата ыытыллыаҕа, кыттааччытын ахсаана элбээн иһиэҕэ диэн тэрийээччилэр баҕа санаалаахтар. Александра Хабытчарова, Орто Халыма улууһа. Дьокуускай куоракка биэс эбийиэгинэн физическэй култуураҕа бүтүн Арассыйатааҕы Олимпиада финала буолан ааста. Ол курдук муус устар 12 суон ахсыс күннэригэр үөрэнээччилэр теория уонна практика сорудахтарын толордулар. Уопсайа Олимпиадаҕа 81 эргиэнтэн 300 чэкэ оскуола оҕолоро талыллан кэлэн кытыннылар. Манна күрэхтэһии эрэ буолбакка учууталларга, педагогтарга эмиэ тэрээһиннэр буоллулар. Салгыы Нюргиана Егорова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Атын предметтэртэн уратыта диэн физкультура олимпиадатын сорудахтара эрдэттэн биллибэттэр. Финал чааһыгар үөрэнээччилэр үс түһүмэҕи ааһан талыллан киирдилэр. Москуба, Москуба уобалаһа уонна Татарстан саамай элбэх кыттааччыны аҕалла. Саха сириттэн аҕыс оҕо финалга киирдэ. Элбэх оҕону бэлэмнээбиппит. Бу физкультураҕа инники сылларга эмиэ көрдөрүүлээхтэр эбит диэннэр үс сбор буолбута учебно-тренировочный. Ол сбор түмүгүнэн оттон бу финалга киирэллэригэр оттон үрдүк бааллаахтары аастылар. Олимпиада икки чаастан турар теория уонна практика. Практикаҕа түөрт бэрэбиэркэни ааһаллар. Акробатика, оонньуу көрүҥнэрэ, тулууру тургутуу уонна прикладной физкультура. Ол иһигэр саха төрүт көрүҥнэрэ киирдилэр. Ну, она довольно-таки сложная, нужно вложить туда много сил, чтобы хорошо перепрыгнуть через все нарты. Ну, для меня это в первую очередь в новинку. Такое я, ну, не сказать, что прыгала. И на этапе все прошло отлично. Самое сложное и интересное это было метание ножей. Я делала это первый раз. Ну, вроде получилось. Россия араас регионнарыттан кэлбит оҕолорго волонтердар күүс-көмө, сүбэ-ама буоллулар. Волонтердары биһигини еще месяц назад талбыттара, но подготовкабыт икки неделя анараа аҕалыммыта. Күҥҥэ икки час курдук үөрэнэр этибит. Учууталларга, педагогтарга эмиэ туһунан тэрээһиннэри ыыттылар. Холобур, Чурапчыттан Владислав Кривошапкин үөрэтии, дьарык ураты ньымаларын кытта билиһиннэрдэ. Барыта аҕа тахха итинник маннык нестандартный оборудованиелар бааллар. Онтон билигин манна сүүрбэттэн таххатын аҕаллым. Ону көрдөрүөҕүм. Именно барыта оҕолорго анаммыт первый класстарым, биирис кылааскалы оҕолорго анаммыт барыта инструменнар буолаллар. Олимпиада түмүгүнэн 135 оҕо мэтээлгэ тиксэр. Онтон кыайыылаахтар уонна призердар түөрт сыл иһигэр дойду бастыҥ үрдүк үөрэхтэригэр быһа киирэр кыахтаналлар. Биһи икки жюри кыыһа бастакы курска кыттар кэлэн жюрилии сылдьаллар. Былырыын кинилэр Олимпиадаҕа бастааннар Малаховскай академияҕа Москваҕа Московскай академия Москваҕа киирэннэр билигин без конкурса киирэннэр онно үөрэнэ сылдьаллар. Олимпиада иитинэн кыттааччыларга культурнай программа эмиэ бэлэмнэннэ. Санатар буоллахха, Дьокуускайга физкультура олимпиадатын финала 2014 сыллаахха буолбута. Бу да сырыыга республика Россиятааҕы таһымнаах күрэҕи үрдүк таһымҥа ыытта. Евгения Егорова, Тимур Колмогоров, Иван Сорокумов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускайга арай Дьокуускай куоракка хара дьай кэллэҕинэ хайдах буолуоҕай диэн ыйытык үөскүүр. Онтон быйытыкка Саха тыйаатыра Михаил Булгаков айымньытыгар олоҕуран сиһилии хоруйдуоҕа. Ол курдук театр үлэһиттэрэ саҥа испиктээҕи сүрэхтээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Салҕыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Үтүө уонна мөкү, сырдык уонна хараҥа түмүктэммэт киирсиилэрэ. Итэҕэл, ыраас таптал уонна таҥнарыы Саха тыйаатырын сыанатыгар. Михаил Булгаков «Маастар уонна Маргарита» аар-саарга аатырбыт романа маҥнайгытын сахалыы тылланан дьон-сэргэ биһирэбилин ылаары чочуллар. Эдэр артыыс Василий Белолюбскай 5 сыл Саха тыйаатырын сыанатыгар артыыстаабытын тухары биир саамай уустук үлэм күүтэр диэн сэһэргээтэ. Бу айымньыга кини биир эрэ оруолу буолбакка, Воланд уонна Понтий Пилат оруолларын толоруохтаах. Василий маннык эппиэтинэстээх оруолларга тиксэн, долгуйуум сүрэхтэнии чугаһаан истэҕин аайы күүһүрэр диэн санаатын үлэһиннэ. Иккиэннэрин хайдах атын бэйэлэригэр маарыҥнаабат оҥоробун. Кинилэр иккиэн атын дьоннор буллаҕа дии. Ол иһин эбиитин онно бастакы ыһыына кэнниттэн биир оруол, иккис сценам сразу атын оруолга перевоплощение өттүгэр кыратык ыарахаттар бааллар эрээри оттон суох буолуохтара диэн эрэнэбин. Бу туруоруу сахалыы тылбаас эрэ буолбатах, манна айымньы ойууланар сирэ, бүтүн тыына уларыйан көрөөччүгэ сонун көстүү буолуоҕа диэн Саха тыйаатырын халыҥ хамаандата бигэ эрэллээх. Булгаков романа бэйэтэ даҕаны бу бэйэтэ да 12 сылы быһа буолан баран биирдэ таһаарбыппатта бу. Уонна син биир ситэри суруллубатах. Инньэ гынан бу биһиги режиссербүт бэйэтин көрүүтүнэн олох атын формалаах спектакль тахсаары турар. Патриаршие пруды Москваҕа буола. Ону буоллаҕына тоҕо ити хара дьай аҕа баһылыга буолан Дьокуускайга Арай Дьокуускайга кэллин диэн. Режиссер Сергей Потапов испэктээгин төрөппүт оҕотун курдук бүөбэйдиир. Көрөөччү дуоһуйарын туһугар кичэйэр, сытыы хараҕынан артыыстар хамсаныыларын көрөн, чор кулгааҕынан саҥаларын-иҥэлэрин истэн, ыйан-кэрдэн, чочуйан биэрэр. Режиссер урут драма эрэ айымньыларын сыанаҕа туруорар эбит буоллаҕына, прозаҕа бу маҥнайгы холонуута. Аахтахха 16 чаас бириэмэни ылар романы 2 чаас иһигэр көрдөрөр уустук эрээри олус интэриэһинэй диэн сэһэргээтэ. Режиссер көрүүтэ иһин бир атын буолар, суруйааччы көрүүтүтүнээҕэр. Онон бу мини билэр дьоҥҥо интэриэһинэй буолар көрөллөрүгэр испэктээкили. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатыр халыҥ хамаандата көрөөччүлэри саҥа сүрэхтэниэхтээх туруорууларыгар долгуйа күүтэр. Маастар уонна Маргарита диэн спектакльга Дьаргытыгар ыҥырабыт. Буоллаҕына М диэн буква дии. Мастер. Онно Воланд. Уонна Маргарита, уонна Михаил Булгаков. Күндү көрөөччүлэр, Саха театрын таптааччылар биһиэхэ бу буолара турар премьерабытыгар кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ. Муус устар 24-26 күннэригэр Маастар уонна Маргарита тапталлара Воланд кэлиитэ Дьокуускай куорат Таалай күөлүн кытылыгар ойууланыаҕа. Алексей Решетников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн муус устар 19 күнүгэр цирка күнэ бэлиэтэнэр. Онтон дьэ биһиги Сахабыт сиригэр баар суос соҕотох дьэ олус кэрэхсэбиллээх биһиги киэн тутта ааттыыр Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарственнай цирката таһаарыылаахтык үлэлии айа тута сылдьаллар. Онтон дьэ мантан салгыы билигин бу цирка эйгэтигэр идэлээх дьон хайдах үлэлии түбүгүрэ сылдьалларын туһунан билигин көрүөххэ. Бүгүн аан дойдутааҕы циркэ күнүгэр анаан Саха бриллиантовай циркэ кэлликтиибэ бэрт киэн интэриэһинэй программа толкуйдаабыт. Ол курдук Надежда Даниловна Решетникова папье массыынаны оҥорон таһаарбыт куукулаларын быыстапката буолуоҕа. Кини циркэҕэ өр сылларга үлэлээбит буолан, бииргэ үлэлээбит дьонун, билиҥҥи артыыстарын үүт-үкчү гына оҥорбут. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан куукулаларын Саха циркэтигэр бэлэх уунна. Хас биирдии куукуланы оҥороругар артыыстар тас көрүҥнэрин эрэ көрбөккө, ис санааларын, туруктарын эмиэ ойуулаатым диэн Надежда Решетникова үллэһиннэ. бу цирканы наһаа сөбүлүүр этим аха. Ол иһин былаана бу ахтаммын оҕолорбун оҥоруохпун баҕатталаан киирбитим аха. Уонна бастаан кими иккимис Валентина Афанасьевна оҥорбутум. Онтон табылынна онтукайым ол иһин былаана кэнники ким соседкабар Валентина Петровна Колосова киирэ сылдьыбытым кини аттыбар олорор онно эппитэ эн мин Димабын эмиэ оҥоруон дуо диэн аха ну Диматын оҥордум онтон буоллаана Димабын оҥоруон дуо барыларын оҕолорун оҥор диэтэ ону дьэ мин сменас буоламмын барыларын оҥортолоон киирэн барбытым аха дьэ мин ханаабар табылынна быһылаах аха Бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ анаан циркэ үлэһиттэрэ олохтоохторго умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ. Ол курдук күнүс икки чаастан куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын циркэ искибиэригэр ыҥыраллар. Эһигитин күүтэр цирк артыыстарын нүөмэрдэрэ, көрдөөх клоуннар, ростовой куукулалар, дрессированнай пүүдүллэр, ону таһынан араас оонньуулар уонна күрэхтэр. Дыырай Бэргэн уонна Луо Балык диэн цирковой спектакльга барыгытын ыҥырабыт. Ону таһынан күнүс үс чааска Дыырай Бэргэн уонна үс бастаах Луо Балык цирковой олоҥхо остуоруйа буолуоҕа, салгын гимнастара, канатоходецтар, акробаттар, каучук гимнастар, жонглердар уонна балет толорууларын көрөөччүлэри күүтэллэр. Выставкаҕа ыҥырабыт Надежда Решетникова бэйэтин үлэлэрин эһиэхэ көрдөрүөҕэ. Анастасия Филиппова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, Аммаҕа тиийиэҕиҥ, ол курдук Амматааҕы Хатыҥчаана уһуйааҥҥа Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах өйдөбүнньүк истиэндэ турда. Истиэндэҕэ уһуйаан иитиллээччилэрин Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыыны уһансыбыт хос эһээлэрин сырдык мэтириэттэрэ ыйаннылар. Ону дьэ көрүөҕүҥ, кэрэхсиэҕиҥ. Хатынчааны уһуйааҥҥа үүнэр көлүөнэ ыччаты Ийэ дойдуга бэриниилээх буола улааталларыгар туһуламмыт тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Бу күннэргэ уһуйааҥҥа Кыайыы аҕыһын сылыгар анаммыт өйдөбүнньүк истиэндэ үөрүүлээх арыллыыта буолан ааста. Оҕону патриот быһыыны иитэргэ оҕо көрөн-истэн, тутан-хабан көрдөҕүнэ эрэ быдан түргэнник иҥэринэр диэммит, өйдөбүнньүк стендэни тэрийэргэ былааннаммыппыт. Оҕолор бэйэлэрин хос эһээлэрин аҕаланнар, сырдык мэтириэттэрин манна иилэннэр, кыттыгастаах курдук ананаллар. Ону сүрдээҕин маннык тардынаннар, мин бу Аҕа дойду көмүскээччитэ буолуоҕум, мин эмиэ эһээм курдук буолуоҕум диэн холобур оҥостоллор. Ол сыалтан бу ылсаммыт сыл саҕаланыыта ылсаммыт бу бүгүн олоххо киирдэ, үрдээх долгутуулаах күн. Барыта бэйэбит үлэһиттэрбит бу макетыттан хаҕалаан бу тиһэҕэ тириэрдиэхпитин үлэлэстибит. Истиэндэр ыллар долгутуулаах күнүгэр улахан бөлөх уолаттара Өксөкү сиэннэрэ чичип-чаап хамсааһын чилиэттэрэ буолбуттарын туоһулуур түөскэ кэтэр бэлиэлэри туттулар. Биһи дойдубут үрдүнэн бу алын кылаас үөрэнээччилэригэр Орлят России диэн федеральный программа бар. Программа социальной активности диэн. Онтон быйылгыттан бу программа уһуйааннарга киирэр. Өксөкү ону биһиги республикабытыгар региональный компоненынан Орлята России Өксөкү сиэннэрэ Чэчип-Чаап диэн буолар. Бу Хатыҥчаана уһуйаан оҕолоро биһи улууспутугар биир бастакынан киирдилэр. Дьоро күн уһуйаан иитиллээччилэрэ байыаннай ырыалары ыллаатылар, хоһооннору эттилэр. Маннык дьоллоох олох иһин олохторун толук курбут, маннык ахсын дьоннор аатын үйэтитэр туһуттан. Хаан урун аймахтарын сүрэхтэрин сылааһыттан төрөөбүт күнү бодурунан таас остуолба турдуран өрө үүнэн таҕыста өлбөт-сүппэт өйдөбүнү Кыра сылдьан манна таптаан куруук мустар буолаллара, рейкалаан тустан буорда Былыа сырсаанньырдара сарсыарда буолар диэри сайыҥҥы күн аҕыйдаан Маны тэҥэ оҕолор өйдөбүнньүк истиэндэҕэ мэтириэттэрэ ыйаммыт хос эһээлэрин тустарынан кэпсээтилэр. Мин эһэм Миронов Алексей Петровын Петрович кини сэрилэй дьыбыта кини мин турдут Алеша диэн аттаах Мин кини турдут тохсун буолуохпун баҕарабын. Мой дедушка в Калининграде воевал. За это он Получил медаль. Мин эһэбим аата Василий Александрович кини сэриигэ сылдьыбыта. Истиэндээх хаартыскалар эрэ буолбакка, сэрии сылларын санатар мал-сал, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Василий Шараборин уордьаннара, мэтээллэрэ турдулар. Уһуйаан иһигэр маннык өйдөбүнньүк истиэндэ баар буолбута үүнэн эрэр көлүөнэҕэ Аҕа дойду сэриитин уоттаах толоонугар дойдуларын көмүскээбит, тыыннарын толук уурбут бэтэрээн дьоммутугар ытыктабыллаах сыһыан иитиигэ олук буолара саарбаҕа суох. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Өссө төгүл үтүө-мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, сырдык, эйэлээх олох иһин күннэтэ туруулаһа сылдьар хорсун буойун саллааттарбытыгар биһиги кинилэр үтүө ааттарыгар сүгүрүйэбит, махтанабыт уонна бу кинилэр ааттарын биһиги үгүстүк дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдата, кэпсии, киэн тутта сылдьыах эрэ тустаахпыт. Онон дьэ бүгүҥҥү устуудьуйабытыгар биир хорсун буойуҥҥа аналлаах ырыаны бүгүн Дьэ, сүрэхтиэхпит. Биһиги студиябытыгар Саха Республикатын култууратын туйгуна Эрхаан ыалдьыттыыр. Эрхаан, үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, бүгүн бу буойуҥҥа аналлаах ырыаны сүрэхтиибит. Онотон бэйэтэ тус историялаах буолар буоллаа диэн, онон дьэ, бастаан ыллыах иннинэ кэпсиэххэ. Бу хоһоону мин былырыын WhatsApp-ка булан ыллым быһылаата. WhatsApp-ка кэлбитэ. Аһыйа көрүмэ эн миигин диэн. Онтон урааз тутатына испэр ис испэр быарбар сүрэхпэр киллэрэммин мелодия айарга холономмун оттон бу биир күн олорооромун анаан-минээн бырыаҕа мелодия айарга ананан тахсыбыта. Онон ол күнү быһа олороммун чочуйаммын мелодия таһаарбытым. Онон мантыкайбын сыл курдук илдьэ дии. Онон кэмэ кэллэ буолуохтаах. Бу Бу быйыл саҥа сыл үүммүтүгэр онно бырааһынньыктар кэнниттэн олорорум дьэ таҥаан хайда оҥоһулларын былааннаан уонна студияҕа тиийэн бу ким эдэр Дуоран Дуоран студия тиийэммит Бүөккэбит Рөптээххэ тиийэммит Алексей Батюшкинныын олороммут онно сүбэлэһэн амалаһан фонограмматын оҥорон плюсовкатын оҥорон уоннаттан бу Вася Элбэх да элбэх хоһоону бэйэтин кэнниттэн хаалларбыт эбит бу киирэн автобиографиятын ааҕайдьыбытым. Балтараа тыһыынча курдук хоһоон диэн уһурулла сылдьар онуттан кини сахалыы эрэ буолбакка нууччалыы эмиэ хоһооннор уруйтаан хаалларбыт этэ. Наһаа үчүгэй бу кылгас кэмҥэ олордор даҕаны элбэх хоһоон уруйбут. Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх Үөһээ Дьааҥыттан Василий Рожин. Элгэстэн диэн. Вот онуттан хайаан даҕаны үйэтитиэхтээхпин диэн баҕа санаабын толороммунуттан бу кэлэн олоробун онуттан бу түгэҥҥэ бу ырыа Васяҕа дьонноругар онуттан бу биһиги хорсун хоодуот буойуттарбытыгар төрөппүттэргэ кэргэттэригэр бу уолаттарбытын сырдык кэриэстэрин кэриэстэригэр ананар. Онтон дьэ бу этитии диэн ааттаах хоһоону Сардаана Корякина диэн эдэр суруйааччы бэйэтэ дьэ бу хайдах тыллар киниэхэ киирбиттэрин туһунан билигин көрүөҕүн. Айар куттаах доҕорбут Василий Рожин өлбүтүн истэн биһиги доҕотторо наһаа аймаммыппыт ол күн 19 сэтинньи 19 күнүгэр. Ол күн киэһэ истэн бараммын өр да өр харах уулаах ыппытым. Уонна түүн биир аҥар чааска ол ытыы сытаммын куолаһан чуолкайдык истибитим. Бу ороммор сытабын. Хараҕым уута түһэ сытар. Уһуктаҕаспын аттыбар оҕом утуйа сытар. Уонна дьэ бу диэкиттэн олох туох кэллэ долгун. Олох кулгааҕым иһигэр чуолкайдык иһиллэр олох. Ити хоһооном. Аһыйа көрүмэ эн миигин диэн саҥардарый. Ытыы ытар булам димин. Букатын барда диэн ытаама диэтэ. Ытыырбын көрөн турар курдук. Онтон устунан сурунан бараммын нөҥүө күн көрбүтүм хоһоон булбут этэ. Ол хоһоонум күүскэ тархаммыта. Уонна бастакынан Уус Алдаҥҥа олорор Александр Гоголев видеоролик оҥорбута. Кини наһаа үчүгэйдик хоһоон ааҕар. Ол аахпыта наһаа күүскэ тархаммыта эмиэ. Ону кини сыыһа өйдөөн кэбиһэн бу Васяны бэйэтэ айбыт диэн өйдөөбүт этэ. Онтон кэлин көннөрбүтэ атын киһи хоруйбут эбит диэн. Онтон устунан ырыа буолбута. Сунтаарга олорор Сион Денис Петров радиоҕа сүрэхтээн наһаа ырыа оҥорон таһаарбыта. Онтон Мирныйга олорор Иван Неустроев иккис ырыаны таһаарбыта. Онтон үһүс ырыа тахсыбыта. Уус Алдаҥҥа олорор Иван Прибылых. Ити курдук бу бу күннэргэ төрдүс ырыа тахсаары турарыттан мин манна үөрэн олоробун. Онтон дьэ Эрхан, эн бу Сардаананы кытары бэйэҥ оттон көрсүһэн, сибээстэһэн, маннык ырытыһыы курдук баар этэ дуо? Сардаананы мен заочно эрэ билэбин. Эдэр суруйааччы дьахтар диэммин. Бэйэтин кытта бу хара утары көрсөн олорон кэпсэппит суох телефонунан уонна ватсабынан эрэ бу ырыаны айан бараммын хоһоон авторын буламмын кэпсэтэр санааҕа тиийбитим онуттан бу телефонун кэпсэтэммит бу эн мин дэсиһэн оттон ыйы быһа күн аайы кэпсэттибит быһыылаах бу ырыа тахсыар диэри онуттан ис хоһоонун хайдах төрүттэммитэ хайдах айыллыбыта бу хоһоон туһунан кэпсээбитигэр хайдар этим тымныйан ылбыта бу Вася барахсан илэбээтэ тиийэн кэлэн Сардаанаҕа аахпыт хоһооно буолар. Сардаана этитийэн ааттаабыт этэ бастаан этитийэн. Бэйэтэ бу бэйэтэ кэлэн бэйэтэ кэлэн хоһоонун суруйааччы киһиэхэ этитии курдук эттэрбит эбит. Ото ити мелодияны маннык дьүөрэлээн киллэрэн айан суруйарга эйиэхэ отто эмиэ туспа турук наада буолуо дии. Бу хоһоон хас биирдии хоһоон кулар айар айар ырыаларбар, айбыт ырыаларбар бэйэтэ били мелодия кэлэн олорунан кэбиһэр. Оннук кэмэ кэбит буолла оннук буолар. Холоро хоһоону көрөбүн уонна онно же мелодия бэйэтэ тахсан кэлэр. Уонна ол мелодияны кытта таҥыннаран диэбит курдук таҥыннаран бараммын холбоон ырыа гынан көтүтэн таһаарабын. Бу даҕаны түгэҥҥэ бу аһайа көрүмэ эн миигин диэн хоһооҥҥо бэйэтэ эмиэ мелодия кэлэн түспүтэ. Уонна туохтаан онно уларыйыы улахан уларыйыы суох этэ. Оннук же бастакы же первоначальный ылламмытынан оннук хаалла. Оччотугар эйиэхэ эмиэ хайдар маннык этитии курдук киирэн айымньы курдук буолан таҕыста. Хайдар оннук курдук эмиэ. Бу ырыаттан элбэх үгүс төрөппүккэ буоллун, бу билигин сылдьар уолаттарга буоллун, эрэл ханааны, күүстээх модун ханааны биэрэр ырыа буолар буоллаҕа дии. Оннук бөҕө буолла. Сөп. Дьэ, инньэ диэн тураммыт, дьэ билигин аһыйа көрүмэ эн миигин диэн ааттаах ырыаны көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Сүрэхтиэҕиҥ. Сүрэхтиэҕиҥ. Аһыйа көрүмэ эн миигин букатын барыта диэн ытаама. Тыыннаахпын суруйбут тылларбар иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор. Кэннибэр мин ааспыт олохпор Сайыһа хаалбыта доҕорум Бар этэ мин кылгас олохпор Имэҥнээх ып-ыраас тапталым Хараннаах харахтар ытаамаҥ Ийэлээх аҕаккам бааламаҥ Билэрим сотору бүтэрин Сир халлаан анныгар кыргыһым Аһыйа көрүмэ эн миигин Букатын барда диэн ытаама Тыыннаахпын суруйбут тыллар бар Иһиллиэм хас биирдии дорҕооммор Кэмсинэр диэн тугун билбэтим Хорсуннук өстөөхтүн кыргыһым. кыстым Хаанынан оҕолуур сириэнин Хараста аймана көрбүтүм Билигин мин билбэт үрдэлбэр Кыйра кытыстар чүмэчин Ыллыгы ойуулуу угуйан Тас дьаҥым үрдүнэн кытарар Аһыйа көрүмэ эн миигин Букатын барда диэн ытаама Тыынаппын суруйбут тыллар бар Иһиллэн хас биирдии дорҕооммор Аһыйа көрүмэ эн миигин Букатын барда диэн ытаама Тыынахпын суруйбут тыллар бар Иһиллим хас биирдии дорҕооммор Аһыйа көрүмэ эн миигин Букатын барда диэн ытаама Тыынаппын суруйбут тыллар бар Иһиллэр хас биирдии дорҕооммор Аһыйа көрүмэ эн миигин Букатын барда диэн ытаама Тыынаппын суруйбут тыллар бар Иһиллэр хас биирдии дорҕооммор Тыынахпын суруйбут тыллар бар Иһиллэм хас биирдии дорҕооммор.